Governu liuhusi SECOMS hamutuk ho Konsellu Imprensa no Autoridade Lokál Postu Balibó hala'o lansamentu ba Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5. Serimónia lansamentu ne'e rasik realiza iha kuarta-feira, loron 15, fulan Outubru tinan ne'e, iha Balibó Vila, Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro. Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5, ho nia frekuénsia 98.3 megahertz, ne'ebé ho nia moto Voz ba Fronteira, hamutuk harii dame no dezenvolvimentu liuhusi informasaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, informa, rádiu ida-ne'e komunidade mak halo proposta ba governu, husu atu estabelese rádiu komunidade iha Balibó. Nune'e governu halo survei no ikus mai konsege instala edifísiu ida-ne'e no ohin halo lansamentu. Ne'e rádiu ida ne'ebé komunidade mak husu ba iha governu. Tantu lia-na'in sira, xefe suku sira, veteranu sira halo proposta mai iha governu. Entaun governu haree, mai halo identifikasaun, mai haree, survei, haree fatin ne'ebé mak bele halo, entaun survei hotu, hatudu fatin ne'e. I ami-nia diresaun hola konta rádiu komunidade mai haree, depois sira haruka proposta mai, ami haree, depois prontu, ami halo formasaun. Formasaun ba operadór, ba aprezentadór, depois hotu tiha, ita instala. Instala hotu tiha, i ohin ita lansa. Ne'ebé, tanba sá mak rádiu komunidade ne'e importante ba governu, nonu governu konstitusionál, tanba nia hanesan liña frente. Nia mós lori informasaun, sosializa ba iha komunidade sira, i tanba iha komunidade sira-ne'e iha suku barak, aldeia barak, com certeza rádiu ne'e importante tanba sira bele kontaktu, suku balun presiza produtu ruma ke ne'ebá la iha, suku balun la iha, sira mai iha rádiu, sira-nia xefe suku bele mai ko'alia, depois fó-hatene ba iha komunidade katak iha suku ida-ne'e iha produtu di'ak, bele bá sosa fatin ne'e, ne'e prinsipál argumentu. Tanba ne'e maka ha'u mós sempre, ohin mós ha'u ko'alia ho rádiu komunidade 21 ne'ebé halo hela sira-nia interkámbiu iha Balibó ne'e. Ha'u mós husu para rádiu komunidade tenke tau atensaun barak liu ba iha atividade komunidade nian. Ba iha sira ne'ebé kuda rai, hanesan agrikultór, sira ne'ebé hein karau, sira ne'ebé kuda modo, sira ne'ebé juventude ho talentu di'ak, nai veteranu sira bele mai esplika, hato'o sira-nia esperiénsia. Hodi nune'e bele rádiu komunidade ne'e bele fó informasaun ne'ebé di'ak. Ne'e mak prinsipál ohin ita bele lansa. I tanba sá mak ita lansa iha ohin, tanba ita hotu hatene, iha ámbitu komemorasaun 50 anos Balibó 5, ita fó omenajen ba ita-nia jornalista asuwa'in sira ne'ebé uluk fó vida ba atu bele lori informasaun, sai mensajeiru ne'ebé di'ak, sai misionáriu ne'ebé di'ak, hodi bele defende lia-loos, dalan loos, hodi ita sira bele kontribui ba ita-nia luta libertasaun. Lansa iha momentu ida ne'ebé ita komemora Loron Nasionál Liberdade de Imprensa, ho loron 50 anos Balibó 5. 12 ho ida-ne'e. Planu tinan oin ami sei halo tan, apoia tan ba rádiu komunidade rua iha Baguia ho iha Fatumea. Ne'e sira hato'o ona sira-nia proposta mai, pedidu mai. Ha'u fulan oin iha ona ekipa atu bá halo survei atu hatene, bolu dehan katak bele ka lae rádiu komunidade tau iha ne'ebá, ne'e presiza survei. Para informa atu bá halo survei. Portantu, rádiu komunidade ne'e importante ba nonu governu konstitusionál, tanba nia hanesan liña frente hodi lori informasaun no sosializa ba komunidade sira. No rádiu komunidade sira tenke tau atensaun barak liu ba atividade komunidade nian. No governu deside hala'o lansamentu iha ámbitu komemorasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ao mesmo tempo komemora tinan 50 ba trajetória Balibó 5, hodi fó omenajen ba jornalista asuwa'in sira ne'ebé uluk fó vida hodi fó informasaun ba mundu, defende lia-loos no dalan loos, luta ba libertasaun. SECOMS rejista ona rádiu komunidade hamutuk 22, inklui Rádiu Komunidade Balibó 5, no tinan oin sei aumenta rádiu komunidade rua iha Baguia no Fatumea. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Imprensa António César Mali dehan, ho komemorasaun trajédia Balibó 5 ba dala 50 ne'e, hanesan oportunidade ida atu inaugura Rádiu Komunidade Balibó 5. No nia fiar katak, jestór sira sei jere rádiu ne'e ho di'ak, tanba sira hetan ona formasaun ne'ebé adekuadu husi SECOMS, oinsá atu preenxe programa iha rádiu ida-ne'e. Hanesan Sekretáriu Estadu Komunikasaun katak iha oportunidade komemorasaun 50 anos trajédia Balibó ne'e. I ne'e mós ita uza hanesan oportunidade ida para atu inaugura tiha rádiu komunidade ida-ne'e. Ne'ebé mak nia prosesu ne'e kleur loos ona, relasaun ita-nia embaixadór dehan, sira iha planu atu hadi'a rádiu ida-ne'e kleur tiha ona. Entaun, ba oin, ha'u fiar katak jornalista sira ne'ebé maka atu envolve iha maneja no servisu iha rádiu komunidade ne'e, sira hetan ona formasaun ne'ebé adekuada husi SECOMS rasik, ne'ebé mak forma sira, fó formasaun mai sira oinsá atu preenxe programa iha rádiu komunidade, ne'ebé mak hanesan sekretáriu dehan katak ida-ne'e tenke, rádiu ida-ne'e nia knaar tenke serve duni ba interese lokál, asuntu lokál, hodi dezenvolve komunidade. Husi parte Konsellu Imprensa nian, hanesan ita-boot sira hatene, knaar Konsellu Imprensa nian atu regula, atu superviziona, no mós promove étika jornalizmu nian. Ami hein katak hanesan jornalista, sira kontinua hala'o sira-nia knaar, maibé tenke hakru'uk ba padraun aas kona-ba étika jornalizmu nian. I ami kontinua husi Konsellu Imprensa, mós iha nafatin knaar, iha nafatin responsabilidade para atu akompaña, no mós halo avaliasaun para aban-bainrua karik presiza halo kapasitasaun ne'ebé boot liután ba sira, ami sei tau iha ami planu ruma para oinsá atu realiza formasaun ne'ebé hanesan ohin husi PAM rasik, husi karik bele iha tan formasaun kontinua ba jornalista sira rádiu komunidade nian. Enkuantu Konsellu Imprensa nia papél maka atu regula, superviziona no mós promove étika jornalizmu. Partisipa iha serimónia lansamentu Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5, maka Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, autoridade lokál, reprezentante Komandante Munisípiu Bobonaro, ekipa Konsellu Imprensa, inklui komunidade Balibó rasik. Husi Balibó, reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.